March ni 21, 2026, ni nga ni kan lo thleng leh ta a. Hei, March kan ti leh ta pek a, May a nih kha. Ṭawng sual hi a van awl teh lul em. May, May, May. Ni ti nge ni chu le, kan ti sual fo mai chu. May ni 21, 2026, ni nga ni a ni e. Tukin zing dar 4 leh minute 35 ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 56-a ni a tla ve leh thung dawn a nih. Aizawla boruak danglam em em sawi tur a awm lo va. Boruak a nuam khawp mai tih te kha han sawi ila. Engemaw thil lian tham deuh awm leh kan inhrilh leh dawn nia. Isua rinna tih kan zir dawn a. Isua hian rinna kan nghat em aw tih hi kan Sabbath School zirlai chuan mi a zawt a ni. He khawvel hian a tawp hun a hnaih chho zel a. Vantirhko pathum thuchah hian chutih huna cheng Pathian mite chanchin chu sawiin, chu mite chu Pathian thupekte zawmtu leh Isua rinna neitute an nih tih thu min hrilh a ti a. Thupuan bung 14 kan chhiar chuan vantirhko pathum thuchah puangtute kan hmu a. Chuta an thupuan chu a zawmtu ni turin min duh a. Chumi zawmtu chu Isua ringtute an ni tih min hrilh ni chu. Thupuan bung 14 chang 12 kan chhiar chuan Pathian thupek awi lote tan chhel, Pathian thupek awitute tan chhel a tul zia lang a ti a ni. Isua hriattirna thu pawm Pathian thupek awitute chuan chhel an mamawh a ti a ni chu. Nakinah phei chuan an hmabak tur kha a thim em em a ni. Petera ten Lalpa hei kan neih chhung zawng zawng kan kalsan tawh a, enge kan la bak an tih khan. Unaute chhung leh khat te pawh an kalsan, enge kan bak an tih khan. Hrehawmna a ti a ni, he leiah chuan nawmsakna a hrilh miah lo a nih kha. Mahse, vanah in ro awm dawn a ni tih a ni. Kha kha ropui khawp mai. Seventh Day Adventist ten rinna vanga thiam chantir kan nih thu an lo hriatthiam chhoh dan chanchin i zir a nih chuan, kum 1890 chho velah khan Isua rinna tih leh vantirhko pathum thuchah tih te hi kohhranah pawh, kohhranah pawm ngheh a lo ni ta tih hria ang. Kum 1890 khan vantirhko pathum thuchah hi pawm ngheh a lo ni ta a nih chu Adventist kohhranah. Hemi hma zawng kha chuan Adventist kohhran hian dan pawimawhna an sawi uar ang reng khawp ṭhin a. Chanchin ṭha lam erawh an sawi tam vak lo a ti. A ni khawp mai tur Adventist te khan tun hma chuan keimahni hriat ve chinah a kan tlangval lai kan naupan, kan tleirawl chhoh tir aṭang pawh khan dan kha kan ngai pawimawh a ni. Pathian dan zawmtu nih kha pawimawh kan ti a. A dik a ni, pawimawh a dik reng a ni. Pathian dan hi kan zawm tur a ni. Chutih rual chuan Ellen G. White-in enge a sawi le? Pathian thupek te chu puan chhuah a ni tawh a. Nimahsela Isua Krista rinna erawh Seventh Day Adventist te hian dan an ngai pawimawh ang tlukin an la ngai pawimawh tawk lo. Pathian dan kan ngai pawimawh ang tlukin Isua rinna kha kan ngai pawimawh tur a ni, a ti a nih chu. Dan leh chanchin ṭha hi a inzawm tlat a, a pahnih hian a kal dun zel tur a ni. Pathian dan, keimah lo chu Pathian dang nei suh, milim be suh. Lalpa i Pathian hming naran sawi suh, chawlhni serh rawh. Hei hi lungphek pakhat a awm a ni a. Tah chuan lehlamah chuan i nu leh pa chawimawi rawh, tualthat suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh tih kha dan 10 a rawn inziak a ni. Hmanni khan khawi hmunah nge, Serchhip nge Thenzawl ka hre lo va. Pathian dan hi kohhran, eng emaw biakin kutah nge khawi mawni khan an phun a. Chuta an ziah chuan lehlam panga, lehlam panga an ziak ringawt mai a. Kha kha Pathianin min pek dan a ni lo. Lehlamah pali, lehlamah paruk a ni tur a ni. Chu chu enge awmzia kan tih chuan a dang pali kha Pathian laka kan tih tur a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milim be suh. Lalpa Pathian hming naran sawi suh, chawlhni serh rawh. Khami pali kha amah kan hmangaihna lantirna a ni a. A dang paruk erawh kha chu i nu leh pa chawimawi rawh, tualthat suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh tih zawng zawng kha, khang paruk te kha Kan ṭhenawm khawveng te laka kan tih tur a ni. Chumi leh rinna chu a kal kawp tlat tur a ni tih a nih chu kan zirlai chuan. Chu chu Selected Messages bu thumna phek 172-na a inziak a. Hebrai bung 11-ah hian rinna chak tak tak nei Pathian mi eng emaw zat kan hmu a. Noa te, Abrahama te, tutunga Samsona te, Daniela te, tam mai turu. Samuela te a kan hmu teuh mai a ni. Rinna chak tak tak nei Pathian mi eng emaw zat kan hmu a. Mahse, an zinga tumah hian Isua rinna ang kha chu an nei lo thung. Isua rinna ang tluk kha an nei lo, a ti a nih chu. Mathai bung 26 chang 36 aṭanga 42 kan chhiar chuan, a pa hnena a rinna a nghat a, a thu thu a awm a tu ni. Gethsemane huana a va ṭawngṭai a. A zirtirte nen an Lalpa zanriah kil zo an chhuak a. Tah chuan a dang pakua te kha he lai deuh an ṭhut tir a. Mi pathum Johana leh Petera leh Jakoba an hruai ta a. A ṭhian bul bik deuh a ni awm e, a cabinet minister atana duh te pawh a ni mahna. Anni chu tah khan lo awm ula, in ṭawngṭaipui ru, ka va ṭawngṭai lawk ang e ti, lungden phak chinah a va kal a. Ka pa, he no hi min pe lul rawh se. A tawrh tur kha, tawrh loh mai kha a duh a ni, a lungngai ve lutuk a ni. Mahse, keima thu ni lovin nangma thu ni rawh se, a ti ta. A pa thu thu a awm a duh tlat mai, a pa khan rinna a nghat tlat a ni tih kan hmu a ni. Isua rinna kan nei a nih chuan amah leh a thu kan awih a zarah Pathiana rinna a nghat ang khan keini pawhin kan lo nghat ve dawn tihna a ni. Isua chuan a pa Pathian hnenah a rinna nghat tawp a, i thu thu ni rawh se, a ti a ni kha. Chu mai chu ni lovin kan thil tih leh kan nun danah Isua kan nei a ni tih kan lantir bawk ang. Kan thil tih leh kan nunah Isua lantir a ngai a ni chu. Kan nitin nun dana Isua kan dah pawimawh hmasak ber zel a ṭul a. Chuti ni lo chuan Pathian nen chhandamna thlen thei inzawmna kan nei thei ngai dawn lo a ni, a ti a ni chu. Pathian nen inzawmna nghet tak kan nei ngai, amah kan pawm a ngai tih kha a kan zirlai mi zirtir a tum a ni. Chuan Isua rinna nei tih awmzia chu keimahni chhunga Isua chentir tihna a ni a. Amah chu kan rinna lungphum dik tak a nih vangin kan thinlungah hian a rinna chu a lo awm ang a. A chang chuan kan rinna hi a chak tawk lo hle ṭhin a, a chauh ngawih ngawih ṭum pawh a awm ve bawk. Nimahsela, Isua hi a ṭha tawk a ni. Kan rinna chauh chang pawh awm mahse, Isua kha a ṭha tawk a ni tih kha kan vawng reng tur a ni. Kha kha kan zirlaina mi zirtir a tum ṭhenkhat te a ni e. Lalpan kan zirlai kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.